Mezzo anni che so, bro. Te la Pepsi si sicura. Ah, no, ok. Te la. Ah, ma che sono la più mezza, sicuro che. Ku kaugel tu umbes kuuleb? Ja saada umbes. Park kinni panna. No mingi 400 ma arvutan ka, siis on tegelikult väga... Ei jõua. Ole nüüd jälle valmis siis. Panni. Mul stealth mingi kuradi. Oo, get lit, noh. Veel üks on ta. Ei ole, keegi on peal. Okei, okay, see on teile valmis selleks. Või me teeme... Ei tea, kus ta on. Ma taha läheme. Proovi veel sisse vastu. Arigi või? See on tust. Ah, said keegi on peal. Oi, oota, üks on, üks on. Kuidas see kuskil? Ei saa maha tulla. Seal tagapool või kus? Et jookseb siit, jookseb siit. Kuhu ma lased? Ah, siin on samas meie kõrva. Ah, siin alla. On kõiki või? Jees. Ühe või oli küll aaa minus selles. Nägid kedagi või? Ei, ma sest lasin tühjaks. Ma võib siin välja võtma selle tüübi gate-gate endale. Allar peab välja. Ma olen tegelikult, et praegu on vist pohkunud. Meie autost võid joogi välja võtta ja ära juua. Okay.